Partie 6. Cette photographie, ta dernière. Cette photographie, ta dernière, je l'ai laissée sur le mur où tu l'avais mise, entre les deux fenêtres. Et le soir, recevant la lumière, je m'assieds sur cette chaise, toujours la même, la regarder, où tu l'as posée, entre les deux fenêtres. Et ce que l'on voit, là, recevant la lumière qui décline, dans le golfe de toit, à gauche de l'église, ce qu'on voit, les soirs, assis sur cette chaise, est précisément ce que montre l'image laissée sur le mur, sur le papier brun, sombre du mur, entre les deux fenêtres, la lumière. Avance en deux langues obliques, coule dans l'image, vers le point exact où le regard qu'il a conçu, le tien, a conçu de verser indéfiniment de la lumière vers qui, moi, la regarde, posée au cœur de ce qu'elle montre. Parce qu'en ce cœur, le cœur de ce qu'elle montre, que je vois, il y a aussi encore l'image elle-même, contenue en lui. Et la lumière entre, depuis toujours, depuis le golfe de toit, à gauche de l'église. Mais surtout, il y a ce qui maintenant manque. Toi. Parce que tes yeux dans l'image qui me regarde en ce point, cette chaise où je me place pour te voir, tes yeux, voient déjà le moment où tu serais absente, le prévoient. Et c'est pourquoi je n'ai pas pu bouger de ce lieu-là. Envoi. S'attacher à la mort comme telle, y reconnaître l'avidité d'un réel, c'était avouer qu'il est dans la langue et dans toutes ses constructions, quelque chose dont je n'étais plus responsable. Or, c'est là ce que personne ne supporte plus mal, où sont les insignes de l'élection individuelle, sinon en ce qu'un ordre vous est obéissant avec ses raisons de langue. La mort n'est pas une propriété distinctive, telle qu'à jamais les êtres qui ne la présenteraient pas, à jamais s'excluraient des décomptes. Ni les trônes, ni les puissances, ni les principautés, ni l'âme du monde en ses constellations. Cela pourtant tu t'efforcerais de frayer par photons évaporants, par solarisation de ta nudité précise. La transcription réussie, l'ombre ne devait être nulle part appuyée plus qu'en ce lieu où le soleil avait poussé l'évidence jusqu'au point de conclure, le lit de fait ce qui s'écarte en brûlant. Or, c'est là ce que personne ne tolère plus mal, l'écriture de la lumière ne réclame pas l'assentiment. Pour qui sait lire, seuls les limbes de l'entente, et le soleil qui t'empaquetait entre deux vitres. Nuage. Simplicité de l'être, distinction numérique, connaissance du soir, forme soustraite à l'hésitation, nature initiatrice dans la lumière hiérarchique, purification, illumination, perfection, contemplation, imitation sous les trois modalités, perception, délibération, décision, réception, révélation, union, conformité, descendante, gloire, équivalent. Pinceau lumineux. Dans la couleur inatteignable, dans l'attente inatteignable de la couleur, de la ligne qui fraye le visage, dans le gel blanc, le gel noir, l'attente d'argent, de l'œil de sel d'argent, platine, sépia, le battement des mouettes du blanc et du noir, la ligne fumant de la lumière, terreur écrite à la lumière, s'arrête, exact, là où tu deviens noir. Énigme, d'après Abraham de Vermeil. Sans être maintenant, sans lieu, sans poids, sans dire, sans parenté vivante accrochée au regard, sans acide rouillé, sans courbe de la mer, sans ligne ou sans couleur, qui touche ou trouble ou vibre. Les nuages me cachaient et le jour me retire. Ma mère me fit droite et mon père à l'envers. Le soleil me lia de portes claires et noires. La nuit m'évapora de sa sonde de vitre. Le néant maintenant m'a coupé de la main qui me constituait de visages germains. Une proximité pleine de plusieurs mondes. Devine, si tu peux, quelle encre était-ce là, qui grise, me vomit et noire m'avala, qui me prit dans ses yeux, me conférant à l'ombre. Art de la vue. La netteté, la décision extrême de l'intention visuelle.
Sans aucun doute, cette absence d'hésitation est liée à l'ubiquité photographique qui fragmente chaque mouvement en une séquence de gel. Mais du froid de l'immobilité acquise dans le sel, la chaleur du corps solarisé, comme la sueur brumeuse au-dessus des chevaux dans l'hiver new-yorkais de Stiglitz. D'un côté, le littéral, l'absolutisme maniériste, les rayons lumineux conduits, forcés comme à l'écrire. De l'autre, sur fond minimal géométrique, donné, le geste de tenir l'appareil sur la poitrine, contre le cœur, les seins, la pause nocturne interminable aux seules étoiles, 15 minutes la nuit au rythme de la respiration. Image avalée par le souffle, il n'y a pas la moindre peur dans ses regards. Pas dédoublé en se prenant soi-même comme modèle, parce que vu seulement comme après morte. Opus posthumus, toujours jusqu'à la finale extrémité. Affirmation de conformité. Il n'y a pas d'image que déclarative, assertive, finie, hors temps, hors personne, hors circonstance. Vérité proférée comme telle. Proposition sentencieuse, ainsi insupportable dans mes mains. Brûle de leur valeur de vérité. Argument d'autorité du temps. Le soleil qui rebondit de tes seins. La lumière qui s'implique à ta peau. Et mon esprit compte et refuse. Toutes les photographies sont à moi. Périssable, sentimentale, moi-même périssable. Tout ce qu'on risque de perdre, te le donner, tu vas le perdre. Je ne ressemblerai pas toujours au monde. J'ai été le monde, moi aussi. Ressemblante, à s'y tromper. Je ne dissipe pas l'ombre de l'oubli. Je m'essaye à briller d'éclat hors la mémoire. Contrebande indiscernable du souvenir pur. Entre, assiste à mon enfance intérieure, au deuxième côté du temps. Cette photographie, ta dernière, je l'ai laissée sur le mur, entre les deux fenêtres au-dessus. De la télévision désaffectée et le soir, dans le golfe de toit à gauche de l'église, quand la lumière se concentre, qui en même temps s'écoule en deux estuaires obliques et inchangeables dans l'image. Je m'assieds sur cette chaise, d'où l'on voit à la fois l'image intérieure de la photographie et autour d'elle ce qu'elle montre, qui seulement le soir coïncide par la direction de la lumière avec elle, sinon en cela qu'à gauche, dans l'image, tu regardes. Vers le point où je m'assieds, te voir, invisible maintenant, dans la lumière, du soir qui pèse sur le golfe de toit entre les deux fenêtres, et moi, absent de ton regard, qui dans l'image fixe la pensée de cette image, dédiée à cela, les soirs de maintenant, sans toi, au point, vacillant du doute de tout.